Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Joan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naragsak ti ayan ayat mi kini Erwin. Awan makunaken kwa na. Ket iso ti kayat ko a makatakunaynay iti biyag. Ngem ti parikot, saan nakgayam akayat ti ina ni Erwin a para kenkwana. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Joan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakapanaw ang tilugan di boyfriend mo, Joan. Wan, tatang. Kat umunag kan atin kaagluto iti pangarabyan. Sige, tatang. Saan ako na nakapagluto ta nabanuga ka naggapo iti garden. Kat jay adem, sampay mo ta simang pait. Nalabit ta nag-overtime man iti trabaho na. Sige, tatang. Inakagpalas ta agluto ak. Umuna kayon amangan, tatang. Amangan numabisin kayon. Mangan tulat ta tikabsat ko inton sumangpat. Kat si Kangay, saan ka amangan? Nang restaurant kami ngamin ka ni Erwin. Sakbay nga intulod nak diti balay, tatang. Gayam, anak. Sigurado ka kade iti dayja a boyfriend mo? Ha? Baknang ngamin. Kaadwa na baknang kat saan da akayat tinakurapay. Tatang. Inyam amo na kakadain iti naganak na. Saan pa'y? Yam amunak to kano. Inton sumangpat ni mama na manipod iti Manila. Ala, angam nay. Saan ka amang namnama unay, ta narigat ti masaktan anak ko. Tatang. Baknang ti boyfriend mo. Iso nga amangan no di nakakayat ti pamilya ang nagtaudan na. Hello, Erwin. Nakaawag ka man. Rabiin kunak no nakaturog kan. Saan pa'y? Kasangsangpat ni mama. Ket kasaritak inton madamdama. Kaya mamukan kenkwana. Ha? Kwa. Oray saan pa'y nga ita? Saanak ngamin anak kasagana, Erwin. Ha? Apay nga eh? Basta sa anak pa'y anak kasagana. Yamamu ka inton bigat. Kalpasan ti trabaho mi ti malam. O may kasukunin. Tao may kaditi balay. Yamamu kan gini mama. Ngam. Ala, kastapay. Sige, paturog kan. Bye. Uy. Ni Erwin talaga. Nakapilpilit. Sige man laangan. Patgak tikid daw na. No kasta, adan kaayan ayat mo, Erwin. Wen mama. Nalipatam ka din titulagan tayo, Erwin? Sanak nga imanamong itiday tatulagan. Anya ti trabahom, babay. Baknang ka di ti pamilya nagtaudam. Ha? Awan anyaman na kanyak. No nakurapay man ni Joan. No kasta, marigrigat laeng daytoy a babae, Erwin. Langan na laangan kat nakurapay yan, mamadig na. Ohan, ma'am. Madam, nakurapay lang ti adda pa nagbiag ko. Pues, diritsaan kan. Saan ka akayat para iti anak ko? Mama. Saan ko akayat daytoy a babae para kan ka, Erwin? Awan sa bali may karikan ka, no di ni Vivian. Ni Joan ti kayat ko, mama. Sige. Agpakada ako ni Erwin. Sige, madam. Ma'am, inakon. Ingkan! Katlikli ka mon ti anak ko. Agbibisin! Mabitlaan, Joan. Urayin na. Apay, anya ti parikot mo, kagsangsangit kasi mga patyoan. Tatang. Ibagam ko matipud no kanya, kanak. Inyam amonak ni Erwin, iti inana.
Pinagsasawan nak ti inana. Kat sa anak kano ang maikari iti anak na. Isuraytan ti ibagbagaken ka anak ko. Mana adaken ka na ita. Ada amin ken ka pangedeng no i-break mo ti kaayan ayat mo wano saan. Lagi ti umasilag dito'y paraangan mi. Nasarakan mi matlaang ti ayan mo, babae. Dito higayam ti balayo. Anya ti masapol yo. Ma'am, madam. Mama? Siya kon ti makisarita ken kuana. Joanne? Makita kat talaga anak ko rapay ti adda pa nagbiagyo. Mabit lang, ha? Adda itad kukan ka. Adoy. Dakkel agatan tinagkenday taas sobre. Nawadwad da ito'y akwarta. Aramatam, tapno romang ay ti panagbiagyo. Awatamon. Anya ti kayat asawan da ita, ma'am. Agin didi mo kapailaan. Di mo ka di maawatan? Hoy, babae. Awatamon day ta akwarta. Kasukat ti iya dayom iti anak ko. Nalawag mat nga taitan kan ka, Joanne. Saan asik ka ti para ka ni Erwin? Idi pailaang anatulagan ti kalay sami ka ni Erwin. Iso ano mabalin, ha? Awata mo da ito'y akwarta. Katlikli ka mo ni Erwin. No kasta, imay dito'y balayo da mama. Wan, jak inawa ti injaya da akwarta. Gaputa ay ayaten ka unay. Jak kabailan ang mapukaw ka iti biyak ko. Agkalay satan, tapno malpasan da ito'y aparikot. Panagkunam ka di kat masulbad da ito'y nagkalay sata. No nagkalay satan, uray anyat sasawanda. Awanin ti maramidan da. Iso nga ikalay sakan iti kabiitan apanawan. Saan na mabalinda ito, Erwin? Kasano ni Vivian? Saan ko nga ay ayatan ni Vivian? Amuyo day ta, mama. Erwin, nasaysaya at santan nga ituloy ti kalaysa. Adaywam ti anak ko, agraraman! Iti kanito nga inadaywan nak ni Joanne, mama. Sa anak mo ten ngagpakpakita kada kayo, iti kaano man. Kumusta kan dito balay tinakaikamangam anak ko? Manon abulan adito'y kangagnanaid. Kun nagsardeng kagaya man iti trabaho mi iti opisina. Gaputa kasta ti kayat ni Erwin, tatang. Agdadagsanak nga minan. Kat di na kayat ang mabanugak unay. Ala, ang saan ka pa yan nagpaspasar iti balay? So asya kun ati mang pasarken ka. Pasensya kayon, tatang. Nagado nga ni trabaho dito balay da Erwin. Apay, awan ka dit katulong da kat baknang damay. Pinapanaw ni mama. Taada ka numatan. Kahit saan nakakaday aparparigatan ti katugangam? Saan, tatang? Noong umsin na ka ti katugangam amata pubray. Agawid kalangan ni Jabalay, anak ko. Nagbayag ka na kisarsarita iti amam. Apay, imay ka dinagkid daw iti kwarta ken ka? Saan, mama? Iti kanito nga ikam iti kwarta. Makaraman ka kanyak. Parigatan ka iti kastaunay. Mama. Ala, ingka nagluto. Taumay ita ni Vivian. Agbakasyon dito'y balay.
Kasta ka di, mama. Sige, inak nga roda ni kusina. Kay masam ti lutwam, tanusan, itakab kunto di tarupam. Apay akas lang nagsangsangit ka, Joan. Saan, Mat? Ang mga nuad damat parikot, bayat ti kaawan ko dito'y balay. Ibagamlaan kanyak. Awan. Nuad da parikot, ibagamlaeng, ha? Awan, Erwin. Madila siguro tiriknak. Gapong nga rod, dagdadagsanak. Kasaritak ni mama inton bikat. Ibagak adi na kaibaon akanayon. Gapo tagdadagsan kan. Amo nang agdadagsanak, Erwin. Saan yan anas kan akasaritampay? Alakit din. Maturog tan. Tapno makainanatamatan. Oh, adoy ti kapem, Erwin. Sige, agkapita pa'y. Agkapay kalata? Ta isaganak ti armosar mo. Good morning. Ha? Vivian? Adda ka dito'y balay? Joanne, kape man, please. Agsango kami man ka ni Erwin nga kape? Sige, mabiit laang. Mom, Erwin, pinalubusan nak ni Papa nga agbakasyon dito eh. Ngam kinunana, ano agsubliak ijay Manila. Naskan ka no ngay surot ka. Takayat na ka makita. Kailaw na ka ni Papa. Sanak siguro ang makasurot. Gapotado ti trabaho kay opisina. Kanjak mapanawan ti asawak. Mabiit ka lang ijay Manila. Agawit kan tumatla adagos. Ma'am Vivian, ado ti kapem. Saan gaya man anas kan nga dakatulong yu, Erwin? Gapotadan ni Joanne. Makatipid kayo, no kasta? Anya? Kan magustuak ti luto na? Bagay na talaga ti agkatulong. Agyaman dito'y gatas nga insaganam katulong. No awanan ti ipaaramit mo. Inna kon ija kusina, ma'am. Mabit lang. Anya, mayat ka ditirik na ti mabuyatan ti rupa na iti gatas. Ma'am Vivian. Kasta ti may parbang iti kasken ka nga aga-agaw. Ma'am Vivian. Agraraman ka nga minabumaknang. Ngarod, rumbang matakas na ti pagbanagam. May isa ka anis-nis. Iso anis-nis kan tulat ta. Manong Brando, agyaman nak tas ikan tinang sibug ka dagiti masetas ni mama. Madi nga mintiriknak, kasla kakapsutak. Amangan numasikog ka ngaminan, Joan. Uwan manong, upat abulanan. Gagangay akas ta ti marikriknam, tamasikog kagaya man. Kanayon ko ang makita akab kabilan na katikatugangam. Idi na minsan, nangag ko apagsasawan na ka. Ha? Masyanak ngamin kan ka. Gaputa marigrigat ka apadak. Kastakit din titrato dakan ka. Saan na bale? Makaano sak, Manong Brando? Amo ka din Erwin ti aramidan ti inanakan ka. Saan? Tadyak ibagbaga. Ijak kaya ti apa? Naanos kakit di No sabalil amanugang. Ay, ang mga indumudumdan day tamatapobre akatugangam. Hoy! Anya ti pagtultulagan nyo dito'y paraangan. Ay, awan, Madam Ahorb. Anya ti kunam. Ay, awan, Madam. Awan gayam. Inraman kon asinibugan dagiti masetas mo. Idi nagsibugag iti masetas ti amok. Sa nabali tatid dugmat ti host. Ken ado ti danumme. Apay ko mga aramidam ti kasta. Kasimot ngamin ni Joan, Madam. Saan samot nga agin ina na? Hoy, lalaki! Ti trabahom di tabalay, ti amom ti intunaram. Saan kat at ti trabaho ti sabali? Ay, Madam Ahorb. Anya nga ahorb? Bruha. Anya,
Sursurunan na ka di! Ha? Talaga amat nga ahorb ka, madam. Pumanaw ka dito'y paraangan mi. Tano saan? Paikat ka iti amom! Mama, Saadla ang atong pati maramanam. No diket kastoy pay. huwag ko, Mama. Di mo ka maipungot. Asimat na itakan tulong yun. Oh, induron mo matan, mama. Natumbalakat nga ruwan. Ay, piman mat. Nakakaasya talaga ti katulong yun. Hoy, garang ganjang. Diyak kayat aday ta makisarsarita iti lalaki ti araramidam. Agtrabaho ka dito'y balay, tapno adda sirbit ipakpakan mikan ka. Uno saan? Sige! Nawaya ka sumurot iti dayjay a driver di tabangir a balay. Sige, tulungan da kan nga agimpaki ti badom. Ta sumurot ka ni Japadam anisnis. Hoy, Joan, inkaagluto iti naimas. Para laang ka na kami ti lutom. Diyak kayat amangan ka aginggain ton rabi. Mawatam, iti ka nito amaduktalak anangan ka. Agikaro ka kanyak. Uwan, Mama. Ala, inkagluto! Say, Joan, si Kamay, anak ka. Dito yakon nga agna, tata. Saan akon nga agsubli iti balay da Erwin. Ha? Naglimas aklaan. Gaputasan nga itulok da Mama kan Vivian armuarak. Anya? Saan akon nga agsubli iti balay da Erwin. Dito yakon balay nga agna, tata. Lading ita, Erwin. Ngam saan akon nga agnaad iti balayo. Diakon kabaalan ti trato ti inam kanyak. Agraman ni Ma'am Vivian. Apay adi mo imbagbaga. Ama di gayam ti pampamayan ni mamaken ka. Diyak kaya ti apa. Iso anagan anusak. Ngam diakon kabaalan. No kasta, dito yakon balay yung agnaed. Erwin, ad-addan aririibok ti mapasamak. No kasta ti aramidam. Kasaritak ni mama. Saan ama balin ti kastoy nga aramidan na? Hagyan kalatan iti balayo. Tagyan akmatan diti balay mi, Erwin. Iti kasta, awanan ti parikot pa'y. Saan ama balin ti kasta? Agasawa ta. Iso ano sa dino ti ayan mo? Nasken nga ijay mo ti ayan ko. Nga uray anya pa'y ti mapaspasamak. Nagnaed ni Erwin dito'y balay mi, Mr. Lonely. Nagpasngayak meten, ket lalaki ti impasngay ko. Naragsak ti relasyon mi nga agasawa, ngem saan anaan-anay ti ragsak ko, gapo takaguranak ti katugangak. Tuy pagayam mo, Joan. Agyaman pagayam Joan, iti daytoy apakasaritaam. Ala, anya nga rod no kaguranaka ti katugangam. Tinasken, ket awan mo ti dakas nga inararamid mo kenkwana. Dumteng to ti gundaway a makaamiris, ket isumet la amis mo ti umasidegken ka. Ket ala, kalikagumak ti agnanayon aragsakyo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagam nagpailinged itinagan a Joan, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.